Hello mga bits, good evening, good morning. So now, kung taro nakasimbol taro no battery nga lipo for 4-bit in max click and Aerox. So simple lang ato sang gi-connect into series. Voltage total equals to B1 plus B2 plus B3 plus B4. So muna siya natabo niya from negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative. So kaning out na ning duha is 13 point something na siya kay from 3.7 volts atong i-multiply into 4. So mana siyang nahimo og 13 point something na volts. Or imong gi-add ang 3.7 volts ug kaupat ang mo result kay 13 pin. See 13.5. So idea gani sa gamiton para sa motor kay di siya mag-overcharge because approximately capacity na is 14.6. Okay? Salamat. God bless.